Siko tu lah iduik den lai. Aden lah diputuih dek cewek den. Tapi ang jomblo. Iyo, nak. Tapi den tetap nyo mati. Buka, Jonathan. Woi, buka, Jonathan. Buka, ah. Jandela pacah, ciek tu, ah. Ini baca ko. Jangan diri dah, lai. Apo urusannyo jo ang, ah? Barubahlah ang jadi urang yang labiah elok lai. Den ibo caliak ang nyo, Tan. Aden lai nio barubah, tapi rancana lu nyo. Jan bunuah diri ang lai. Oh, tak nah. Balik. Mangalah manang-manang beko itu, Gandul. Itulah, dah. Sana den DM ah. Kau dah catur ah? Tu ah. Main apo lah? Main-main perai, Miang. Piti banyak ini ah. Taruah ah? Taruah, Wak. Main, Wak. Capek lah. Apo urang ko? Ado itam. Lai tahu deh nyo. Hadiah, Jul, ah. Sampai lain manang lah, Jul. Tanang, aden nan dapek. Ah, jan mangecek lah, ya. Skak. Aden nan skak, Miang. Ah, malu dah, aden skak. Iko rajo di siko. Aden. Aden dulu. Aden. Taliak dah, iko dia untuak den ko. Aden nan skak. Aden nan skak dulu. Aden ko, ah. Taliak lah ko. Ah, aden nan manang ko, mah. Iko dia ni siko. Rajo di siko. Kalian bacakak ka bacakak, ya, saketek-saketek bacakak. Caliak urang dek kalian ko, ah. Ah, pengibaran bendera, Hari Sumpah Pemuda. Ko kalian lah samo kayak sampah pemuda, sampah masyarakat kalian mah. Ha, baa dek ado jo kuduang? Tapi sia pacu tadi? Tu, tu tibonyo. Eh, ndak bisa doh. Baa ndak bisa? Kalian tu barubah lah kalian tu lai. Yo, yo, nak, Jul. Yo, nak. Alah, kuduang main ko. Mulai dari kini rencana awak barubah. Iyo. Rencana lu. Rencana lu. Dek, alun barubah kalian lai. Tapi kalian ka barubah. Macam bara ari dek kalian ko. Tapi ka rencana. Emang, ah. Aden, ah, dari pagi patang sampai pagi kini masih jo main ML. Ndak ado kalian taguran den apo barubah. Eh. Sumpah Pemuda, kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah yang satu, tanah air Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia.